ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯈꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯏꯃꯟꯕꯨ ꯑꯅꯥꯎꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯏꯃꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯆꯨꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯔꯩ ꯍꯧꯕꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯈꯝꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯈꯔ ꯀꯜꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯤꯛꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯆꯤꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯡꯎ ꯎꯈꯤꯗꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯈꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯖꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯈꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯊꯅꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯥꯎꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯦꯝꯂꯦꯠ ꯎꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯄ꯭ꯂꯥꯏꯃꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯁꯣꯔ ꯁꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯅꯥꯎ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯉꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯪꯉꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤ
asumna matam madu hokri numittugi ahingi matam madu da ningai dana tumliba henthoibi gi mana kongda henthoibi haiduna nasonana kanagumba amana kawbagi makhol taki makhol adu tabada henthoibi tumlambadagi mamit khangpang pangi aduga tapna hawgalai mahak kanagumba amana sumkhrabagum masa ado mangda chatpagum yum madugi maninglomda sumdring lai asomna laklaga maning thong ado hangi aduga makhoi maningda hauriba haina zom pambi adugi manakta sanglai aduga henthoibi do haina zom aduda kanagumba amana inkhallakpagum yamna laina kakhalai asomna phana wan karaklaba matung usa amada leplaga usa amada pairaga leiri matamaduda magi manakongda henthoibi songthro yari ai nangbu ngai se songthro asomna hairakpadagi henthoibi do wanglaba haina zom pambi adudagi songthrai mana songthrakpada laimaida bam laupa makhol ma taki makhol adu tabada khamba phukhagulai masidagi mahak mamage kada mamabu kauduna prap changi maruda mama do leiramdri maruda mahakna khalli aigi mangda hoje ukhibodo matu soida chungani aigi mangdo awang badolandagi tarkhibani asomna khallaga mahak mamabu koithi thirai mama leiramdaba aduda mahak mamabu kauduna koithi thirakpada maning thongado hanglaga leiramkhi mana adumna koi kaupa aduda maboksu taraduna hai namadu leirabrane haiduna hawgalakli asomna khambana maning thonglomda thorakpada mamado haina jom makhongda gyan manglaga taduna leirambadu ubada mahak kanna lawraga mamage manakta chinsilli mana adumna lauduna kappaduda mage maboksu thorakli aduga uwariba phibam maduda mahaksu yamna pakhatkhi asomna koilaw lawnaba aduda lekai gi mi singsu tanaraduna thunarakli makonna thorakpada tawriba mataw aduda mayamdo yamlangnakhi amadi kibasu phaunakhi mayam marang tawduna hospital da purunaba haikhi asomna henthoibido hospital da pukhi adubu kanbadi adumak ngamkhidrei khamba handak mamaga mapagana itha thajadana mathang laikhidaba asida wakhal khangpik piksinduna angawba amagum laikhrei khambagi oiba phibam maduda mage maboknasu phatanungda thokhidra haiduna yamna pakhachakhi nungsinana leiramba imung aduna handak kangkhong chairakpa amadi macha mamo punna mathang laikhidaba aduda mahaksu laiman noiduna yamna kana nakhi nomagi numitni khambado maboki manakta phamduna mabokpu seba tawri matamaduda mabokna khambada yenglaga aboki khamba aboksu nangi imaga babaga gi matung inkhigada mali khangdre isugi laibakta thu iba thodo kase ngasiri bobo nangonda wafam mama haige munna tawko abo kaidobugi wakal pixelibano nasu khamba leibasiri khamba ai pangkoi gada mandre ngasiri abo wa ma haige munna tawko kari karamba wafam warabano abo nangi pupudo tika munabada laikhidaba nate haribasibu abo ki khamba noi pupu se afauba amaiba manine asomna haraga khambagi mapu lomselgi haukraba wari singado lirai numidangi matamni amaiba lomsel maningi haina jom makhong aduda murum sonduna phamli asomna phamduna leiringai magi matungda mi ama srot lakpagi makhol tabadagi magi manakta thamliba thang suriyado tap paiduna tungda satlesilai aduga magi matungda laiba aduda yaranaba honarai maruda magi nupi melaina hu karino aini is nati karino toribasibo thangduna ka thilamadi aidi siramodra haiba ai nangdi kari ki tumina laibnu nangni lima thong chajibadi ado makhoi baba karino toribasibo nati moigi laisanaba haiba duror toribasibo ai mama ainu toribasi karigumba ama thilbani masi hek phangbaga aisi hanudagi hena haiba amaiba boiga doribani leiba kasida leiba amaiba khudimakna aibu amuk hena bakhan tawgedoribani khangdre makhoi babungna tawbado ai kaimta haijati adubune phatabadi uhenbinuko maiba yamna haibase laina namaga hali hainabani ko ai yare chalo nang tumba yadra bro ha kaiduma thulu libunu haibani da
ai chalo huai khoi karim ta khangjadi changjere asumna magi nupi melai do imung de sangki mana sangki baga lomsel do mana tawriba aduda mayon silai aduga makha tana magi lai thormato sathari asumna mahangna lai khoiramaga lai kaya ma kauri matamaduda makhwang yautaba mamai pandaba kiraba laimu kaya magi manakta lakli maduda lomselna aina haikibuduna khoi phanglabra haiduna hangni maduda laimu singaduna phangdri leifamdi khangle adubu mapangang kallaba lai kayana sangduna leikibadagi sangbang ngamdre haiduna khumlai wadu tabda lomsenna phare adudi nakhoi mapangang kalli hariba lai singaduge leifam tau ai makhoi bu kauge hairi masidigi laimu singaduna mapangang kalli hariba lai singaduge leifam sing takhi maduda amaiba lomselna khutum tasanduna jingrakpada uri masidigi mahana lai singadubu kaunanaba sem sari asumna torokpada mana kauge tawriba lai singado nungalamdai asida karu iba sibu haiduna yamnu sauki maduda amaiba lomselna ngalamdai gi matamni haibase kaururi masidigi mahana lai singado namduna kauki lai singadusu upaleteduna lakhi maduda amaiba lomselna lai sing aduda kaubuga lakti haiduna yamna saikhi maduda layam sing aduna haujik nungalabdai asida karigi kauribano haiduna hairakpaduda amaiba lamselsu wakhal lai maduda mahaksu masidi soryatana haiduna mana kauriba lai sing ado loisinanaba honari adubu mana adumna loisinanaba honarakpada nongdi ngampung torokli adubu usin nachin lai loisinki maduda lomsel wabana tap takhi amadi mana matam kunetagi thirakpa pot ama phanglagani khanbada mahak yamna harauki masidagi mahaksu imungda sanglaklaga tumki maruda magi nupina ahingda saktaba ayuk nuthindana tumba makudu mungaire asi har maga mapanda prap thoki lomsel magi nupina haribado tadi adum tumkhri numittugi nungthinda amaiba mangol jawdo lai aduga oja lomselbu kan kauri mana kaubadu tabada melaido mapand thuri aduga oja lakpidibra haiduna phida thaduna phamhalli masigi matung imungda sangaga mage mapuroiba lomselbu kauduna haudokli aduga mapanda oja mangol jawla ahori haiduna tamki maruda lomselsu hoi haiduna mapanda thorakli mana thorakpada amaiba mangol jawna oja ai laksari haiduna khoiromi maruda lomselsu oja lakpiribra haiduna mangol dari da phammi aduga kari leirabagi oja mangol jawna lakpiba sibo haiduna hangi maruda mangol jawna oja aigi anaba ma yamna kanna naraba madu kanma ngamgadaba mandre aduda oja na tawraga amuk to honnabirabadi sodina kanma ngamgadaba aigi mari mata su thoibani oja adugi oja da haiba laksibani oja fare ai losilukige nga ngaibiram asi haiduna imuga sangki mangol jawdo nophe tawduna phamhobi masiki matung lomsel amadi mangol jaw cycle hambara mamam tungduna amaiba mangol jawna hariba anaba adugi manakta lakli asumna lakpana anaba adugi manakta yorakli maduda lomselna anaba adugi manakta sangsinduna kari kamdawribano haiduna yengi maruda mahaksu khangli anaba se kanba ngamlaroi haiba adubu mangol jawna haikiba kanbidaba yadi haikibadu ningsingduna mahakna anaba adugi imungi misingda puja ama tawganaba haiki tawgadoriba puja adu numidangi matamda tawgadabani asi haiduna numidang werakpa ngaikhrei numidangi pung 8 muk taraklei matamaduda amaiba lomselna amaiba mangol jawda oja thabak saunaba tawrasi yumjaida mai hobiro asi haiduna makhoi yumjaida mai hoduna yamna kanna lai khwemna ba honari asomna lai khwramba horakpada yum adugi koibada mina kappa lawbage makhol amadi dung chenbage makhol taki maruda imung aduda leiriba mi punamak kibana loiri adubu lomsel amadi mangol jaw lai kanna khwrami matamaduda phamungda asibagum yataduna leiriba anaba do machinda murmurum solai maruda magi manakta leiriba sebare singdo yamna pakhanakhi asomna tomnarambadagi amaiba lomselna ai na haribasini anabasi puba yaroi
ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯍꯟꯐꯝꯗ ꯍꯜꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯡꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯅ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗ 3ꯂꯛ ꯄꯤꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯥꯎꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯃꯟꯁꯨ ꯆꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯅ ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯣꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯦꯟꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯗ ꯆꯣꯞꯄꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯣꯞꯆꯧ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯥꯎꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯇ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯁꯦꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯥꯎꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯍꯥꯠ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯐꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯤꯕꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯈꯔꯅ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯨꯝꯕꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯤꯂꯩꯗꯣ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯦꯝꯃꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯝꯕꯒ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯝꯁꯦꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯝꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯗꯨ ꯊꯤꯀꯥ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯤꯕ ꯍꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯄꯨꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯆꯥꯒ ꯁꯪꯒ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯤꯀꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯣ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯩ
ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯝꯕꯥꯔꯤ ꯑꯃꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯕꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯑꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯝꯕꯥꯔꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯣꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ